Bli Dék, Bli Dék, Bli Dék. Wah, apa? Dadi takon sing. Apa tuh? Apa pangaptin Bli Dék ajak pemimpin ané mapilih di tahun 2024? Yén ngidang, tusing masebeng tegeh. Yén cara Bli, éngkén? Cék rahayu gén kok né. Galinan janji, jeg pasti-pasti gén. Yén menurut ci éngkén, Méng? Jeg yén suba makiré pemilu, liu suba calon pemimpin ané majanji. Nah, ingetang gén yén mani suba mapilih, da engsap kén janji. Da kanti kramané ané mamilih ento 8 plus 1. Apa artiné, Méng? Alias sia-sia. Nah, monto gén malu. Nah, nyama, yén cara tiang, pemimpin ento tusing dadi nekep kuping, nekep mata, yén ada pakéweh. Di samping ento, yén ngaé solusi, da san ngéwehang kramané nah. Pokokné pang éngkén né carané ngalih solusi ané aluh, ané aluh, tur tuutina tekén kramané. Nah, tuah amonto dogén pangaptin tiangé tekén pemimpin ané lakar kapilih di pemilu 2024. Dumugi prasida ngwangun Bali.